Мен ең асыл арманым өмірдегі барлық нәрсені көргім келеді. Көз алдым түнек тұмшаласа да, ол мүмкіндігім шектеулі деп еш уақытта өзін жабырқатпайды. Жүректерді әнімен тербеткен жан. Адамның бір сезім мүшесі нашар болғанмен де, екінші сезім мүшесі мысалы есту қабілеттері мықты ғой. Назима мысалы бірінші екінші дауыс болсын, қайсысы болсын, тез қағылады. Бүгін жан жылуы.